Ogni anno, il 2 novembre, c'è l'usanza per i defunti andare in cimitero. Ognuno l'ha da fa' chesta crianza, ognuno ha da tenè chistu pensiero. Ogni anno puntualmente in questo giorno anche io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmoreo 'e zi Vicenza. St'anno m'è capitata n'avventura. Dopo d'aver compiuto il triste omaggio, Maronna, si ce penso, che paura! Ma po' facette un'anema 'e curaggio, 'O fatto è chisto, statemi a sentire. S'avvicinava l'ora d' 'a chiusura, io tomo tomo stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'undici maggio del trentuno. 'O stemma cu 'a corona 'ncopp a tutto, sotto na croce fatta 'e lampadine, tre mazze 'e rose cu na lista a lutto, cannele, cannelotte e sei lumine. Proprio attaccata 'a tomba 'e stu signore ce steva n'ata tomba piccerella, abbandunata, senza manco un fiore. Pe segno sulamente na crucella e 'ncopp 'a croce appena si leggeva Esposito Gennaro, netturbino. Guardannela che pena me faceva, stu muorto senza manco nu lumino. E chesta è 'a vita, 'ncapa a me pensavo, chi ha avuto tanto e chi n'ha avuto niente. Stu povero maronna s'aspettava ca pure all'ato munno era pezzente. Mentre fantasticavo stu pensiero s'era già fatta quasi mezzanotte e rimanette chiuso e prigioniero, muorto 'e paura, annanz 'e cannelotte. Tutto a nu tratto che veco 'a luntano? Doje ombre avvicinarse 'a porta mia. Dint' 'a stu fatto io nun ce veco chiaro. Stongo scetato, dormo o è fantasia? Ato ca fantasia, era 'o Marchese, cu 'o tubbo 'a caramella e cu 'o pastrale. Chill'ato appriesso a isso, un brutto arnese, tutto fetente e cu na scopa mmano. E chillo certamente è Don Gennaro, 'o muorto puveriello, 'o scupatore. Dint' 'a stu fatto io nun ce veco chiaro. So' muorte e s'arretirano a chest'ora? Boh. Putevano sta 'a me quase a nu palmo, quando 'o Marchese s'avutaje 'e botto e tomo tomo, calma calma, s'avota e dice a Don Gennaro, Giovanotto! Vorrei saper da voi, vile carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellire la mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente. Fa duopo quindi che trovate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia, io nun v'avesse fatto chistu tuorto. Mia moglie è stata a fa sta fessaria, io che ce putevo fa si era muorto? Si fosse vivo ve farria cuntento. Pigliasse 'a casciulella cu 'e quatt'osse e proprio mo io, dint' 'a stu mumento, me ne trasesse dint' 'a n'ata fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccellenza? Se non fossi stato certo un titolato, avrei già dato piglio alla violenza. Famme abbedè, fa piglia sta violenza! A verità Marchè me so scucciato 'e ve sentì e si perdo 'a pacienza me scordo ca so muorto e so mazzate! Chi te crire d'essere nu Dio ca dinto 'o bbuò capì che simme uguale, muorto si tu, muorto so pur'io, ognuno comm'a n'ato è tale e quale. Lurdo porco, e come ti permetti, paragonarti a me che ebbi natali, illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali? Tu qua Natale Pasca, Epifania, t' 'o buò mettere 'ncapa 'int' 'a sta cerevella ca stai malata ancora 'e fantasia? 'A morte 'o ssaje che è? È na livella. Nu rre, nu magistrato, nu grand'ommo. Trasenno a stu canciello ha fatto 'o punto ca ha perzo tutto, 'a vita e pure 'o nomme. Tu nun t'hê fatto ancora chistu cunto. Pirciò stamme a sentì, nun furastive, suppuortame vicino che te 'mporta, sti pagliacciate 'e ffanno sulo 'e vive, nuje simmo serie, appartenimmo 'a morte. La livella del grandissimo e amatissimo Totò. Arrivederci.